Alright, ayan. Naimbag oras na amin na sa ngapada. Apa na pigsa kaya maya. Malibot dito'y Nemars Studio at tuwing arod man na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakay basahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sa apagayam tayo ng problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Ganato'y manen ni kasin nyo ngayong iyong Ruiz nga umay manen mangted biyag ti may sa nga pakasaritaan nga ti udi na ket adda parikot na nga intay tumet balakadan. Ti problem of the day ni Auring nga saan nan inlalad ti address na nga napauluan iti joke. Ayan, joke ano? Anya kay katasawan. Joke, ang angaw, rabrabak. Joke. Joke nga talang met, ti itente nga balakad king kuwana. No, kas na nga joke met, ti paulo, ti surat na. Anya nga parikot ni Auring, padaanan tayo mga kasin. Sagudahin nga rod ti surat ni pagayam nga Auring. Dear Kasin. Sagbay man nga inak iburay ti pakasaritaak nga kayat ko nga pabalakadan kada kayo kasinyong. Idanon ko man tinabara kablaw ko kada kay amin nga agserserbi di Nemars Studio. Kastamet din nakablawak dagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuyay ti deti nalata ka programam nga pudno nga makaliwliwala unay ken makaited adal kada kami nga mahilig nga agbuya ken nagdengeg kadagiti natumatu mga drama wenno pakasaritaan. Naawis tiriknak nga mangiburay ti pakasaritaak ngamin agkasapulanak unay iti balakad. Adda na aramidan abiddot wenon dakkel abiddot dadagsen abiddot ti asawak nga gapu iti nalaos agura ken kuana ket pagtaltalawe kon iti balaymi ngem ti makadakes kasinyong katawaan naklaeng ti loko nga saan na nga serseryoswen ti anang patalaw ko kengkwana nakunak nga agsina kamin tagaputi naramid na wenno tinaduktalak nga dakas nga aramid na kat saan kon na mapakawan pa angem kat katawaan naklat ta kasin. No kasano nga napasamak ti amin ken no anya tinaramidan ti asawak abiddot dayta man tinak inuten abinsa-binsaan. Nakalaalisto ka man namanganon si Auring. Anya ti problema si ka Fidel. Amok man dayta panggap mon. Anya mga anak laang adaman ti masauman. Unang nakapaspaspas ka nga mangan. Daman nga tapapanamo na. Ay, Diyos ko aya. Detan tulatat pakisagsag makam si Auring. Anya man ti problema mo aya, Fidel. Kaday ta Naasum ka nga mapan makikakaro ba? Ang ti problema. Ado ti agrekreklamo king ka nga karo ba tayo? Anya ti rekreklamo da kanya. Kat mapanak lang magbakin inistorya kadagiti kaaro ba? Deta nalabas nga kinaangaw mo. Deta kinalaing mo nga mangrabak iti tattao. Ay na, kastuyak lang nga talaga, Fidel. Naasamak lang nga mangrabak. Akit problema damotin ano mapikunda. No alisto da nga para brabak. Ape nga minamamati da. Kat joke ko laang madagi jay. Uy, nga pilpil yung mad, di kita rabrabakam. Siyak magkaroon ti pagibagbagaan da. Igawid ka kano, bagbagaan ka. Basta awan ti amok nga raramida. Awan mo ti dangdang rak na tao. Awan mo ti dadadaelak weno perperjek kadakwada. Ay, unay ka nagtangkan nga talaga ti ulom. Baka mo ka dito yan. Si Kanton ti agidaliman Rumwara kon, ket urayan na kon, kadagiti kaaruba tayo. Ay, apo aya. Deta ket ubrayo.
Baka mapan ka makichismismis. Sa akit no, adda kinorsunadam nga rinabak. Rabaka mo, uray no, awang, ay na, awan lapakpakawan mo. Agreklamo dan tumang kanyakon. Awan ti bibiyang ko katakwata. No di da kahit ti marabak, ay kadi saan da nga seryos yun ti bagbaka. Basol da no narabaw ti kerret da. Ay, apo aya. Nakaharong sama data uyak yun tatapunsaw. Uwid nga ron. Balasan ka. Ang kakangailaing siguro nga uyak na ito. Ay na, sa bali madeta. Unit ti uyak yun tatapunsaw. Anya. Nagagangailaang mati kunak na ito uyak ko. Ay kiting kay ko magpa-check up tatapunsaw. Ay saanin nga nasken. Balasan ko. Naglaingak tumulaan. Wan, angem dati ulitag ko, kastamat laing ti pa nag-uyik na. Anya? Nairot ka din na pa nag-uyik yaw. Medyo. Kasta. Ti pa nag-uyik day di uncle ko, tatapunsaw. Day di ko na. Wala tanatayan. Anya? Ay, apay niya, anya yatim patay na. Tuberculosis ang kail, ay tata. Ay na, tuberculosis laki di dayta. Ay na, Diyos ko. No saan kayo nga mapanagpa-check up? Ang mga naisot ipatay yaw. Kasta day di uncle ko, tatapunsaw. Inyaling-aling na. Anya? Idi kwan, nakigtot kami latan. Idi ta saan ba't nga nakariingan? Tanatay gaya man gapot tuberculosis. Ay nano siyak ti da kayo tatapunso. Ingkay agpa-check up. Taamangan no yung bigat. Natay kayawn. Ay, nakaro ka mat unay, si ka-oray. Kadagpaiso mo tatapunso. Sakit kay laang mat. Gagagay laang mat ti marikrik na. Wan, kasta day di uncle ko nga pimusay. Pagarup na, gagangay laang nga uyak ti sakit na. Ang gayam, nakaro na yun. Kat ite, di namat napakpakadaanan. Di mo't nakariingan na tayo gaya man. Ay, da kayo No kayat yu pa'y ti agbyag. No kayat yu pa'y nga umatidog ti biyag yun tatapunsaw. Kailangan agpa-check up. Tabarang maagasan pa'y dayta. Tabarang umatidog pa'y ti biyag yaw. Kaasim mo diga ti apu ko yaw babatid da pa'y. Ay, nagloko ka. Makaamu kayo no mamati kay kanyak. Tatapunsaw. Ibagbagak lang tipod na. Ngayon pagtandakan, umay kamanganan. Mangang kalatan. Ang ganas ko abangan. Anya? Taapi ko mga awan ti ganas mo amangan. Nangan ka ka di tarwar. Baka mo't no atakan kinadwa mga nangan di tarwar. Awan. Katapi nga rin nga di ka mabisin. Ket sigud mo't nga mabisinan ka na sumangpet ka nga gapot trabaho. Kasano? Agawid ak. Ipasabad da kanyag, deta reklamo da king ka. Anya? Anya nga reklamo da kanyag? Kad naman mo ka no rin nabrabak ni tatapunsaw. Ibagbagam ka no nga da tuberculosis na. Nga dandanin matayin. Saka kagit agkatawa. Adaking kuanan sineryoso na. Ang nasaya at matkid di atama pa nagpa-check up. Tagpay sumat nga dauyek na. Kumuna nga maapay bagbagam nga da tuberculosis na. Ibagbagam pa nga da uncle mo nga natay iti TB. Awan mo ti amo ka uncle mo nga natay iti tuberculosis. Ay na Diyos ko aya. Jok ko la day jay, Fidel. Sineryoso na, nilatapunso. Ay kita amuda pa, inuagang angaw ka wino saan. Ta saan nga nasaya at nga rabak da kita. Ay inaauring ka na yung kung ibagaking ka, pilpilyam mo, tirabrabakam, kan pilpilyam mo't ay tiirabak mo. Kasano mo't patay mo, timagbaga mo. Kitapay,
Makaamudan kasti ko na, makaamudan, no, mamati daw no saan. Mangrabraba kaklaeng mat. Adda kadakwadan no narabaw ti kereda, awan ti bibiyang kon. Ay na. Nakamaymay tupay. Nakakatawa. Dahil ti pagragsakam. Dahil da maperwisyo nga sa bali nga tao. Jog la day jay. Ay na Diyos ko, ay nagsiseryoso kay launa iti biyagyo. Di naklatultuladen, naragsakak, gaputa, sa anak ko nga seryoso. Nalaigat na mangrabak. Adda kada kayon, no, parabak kayo no saan. Mamati gahayam da dyan nga tatapunso. Ay, na Diyos ko, ay, makailikak man. Uy, api nga tinakpagpagun dyan. Ha? Sumango ka man kanya. Api nga taltalikodan na. Ay. Gapo ka di Jeff, inaramid ko kinitatapunso. Api kat saan mga sigar rinabag ko? Ay, unay kang bagat. Makapaluksaw ka. Siyak nga ron, ti pagrekreklamon da. Siyak ti pagibagbagaan da. Alakit to. Pasensyan no sikati maperwisyo, no sikati pagimbagaan da. Api nga mimad na kasi ti raramidin bakit. Api nga pakaragsa nga adda paglulukom nga tattao. Saan ko pagkalukluk ni da? Joke lang mo't lakay. Angam nalabas unay de tararamidin mo bakit. O relag nervyos na tao kasi nang rodin no. Nakatake, no, nagnervyos. Oh. Saan mo't siguro, Ay na. Alasurin, amumart nga, sigod din nakastuti ugalik. Ure idid, damot at agam amo. Amum nga nalaingak amang rabak. Nga naangawak. Nalaingak amang joke. Una angam di mo bitpilpilin nga minti rabrabakam. No siyaklaang, siya nga makaamon ti galad mo, alagat okay laeng gaputa masabayang kan. Amok ka kasta nga talaga ti galad mo, kasta't kinatao mo. Angam ti lang kahit kung mabakit akit, ilugar mo kumamot data panagrabak mo. But isuda taapi nga di da marabak. Isungarod, kanayon ko ibagaking ka saan nga agpapada amin nga tao. Adadagit makaawat king ka, adadagit katawaan dalaig di kita rabak mo. Adaman diti mang seryoso. Agad itatapon so, lakayon. Amo na nga, inog mangrabrabak ka no saan. Malesto na nga ro din, api nagsanaltig ka. Kanayong man lang nga bagbagaan kan. Ang awan matlat at ipagpaliwam. Ala, ikarkarigatak mo. Saan ko amin nga matipalan, tibagik nga no, ada makita ko. Sumruman dito kinalain ko nga mangraba ko. Kat, tipalam at ibagim, bakit? No siyak lang, okay lang. No di kiti makaamamugin kan, okay lang. No di kiti di daunay ammo tigalad mo, liklikam ko maidang arabakan ta. Di mo lam mo. No, ada mapasaktam tinakam na, tirik na. Sorry nga ro din, sumango ka dito yun, mailiwakin ka. Ay na, mariknak lakay, nga. Fertila kita. Manutawan nga dimdim nata, nawampay ti anak ta. Kaya't kumutin iti maadaan iti anak. Sa bagay, mapanpanunot kumaday tabagat. Ti anya, bareng no adanton anak ta. At saan kanto unay nga rumrumar, ta adanton awawirem. Bareng no mailiklik kantong kadagita kamarites mo titara karuba. Pay sumay. Masansan nga rumuar ka, lumapanak ang trabaho. Tawag mo't itikad-kadwam dito balay. Ang imnoadan to anak ta, mga no maliklikam to, hindi mapan makimarmarites. Kung bareng no maliklikam to mo to, hindi mangrabrabak, iti sabali nga tao. Uwan mo't kidi, ustot ako namlakay. Isungord nga, iagawat ako man ti agarami, tapno no makabuutan.
ket ni mariknak nga fertilak ita. Talaga? Apayan niya ka diti marikrik ng bakit? Nabara ti bagi. Makaari mak. Iso nga panagriknak. Makabuo ta italakay. Ha? Ne. Nabara kang agpaiso ah. Iso nga ro, gundawa yan tan. Tabaring no agkaanak tanton. Sige, basta agkari ka. Nga balbaliwam dito nga galad mo ba? Uwan lakay. Nang runay no adanton anak ta. Oh, sige. Uring bakit? Uring no maluksawak kang kaitahin. Namin pinsan nga napukaw. Fidel. Fidel. May mayat sano ka na kaya? Ha? Anya? May mayat sano mga anak. Tapno no. Napimpintas yan nayas nanto. Ay, uri sa anin. Anya? Diret sulatan, isarek mo. Tapno no, makaimula ka ni Tibini. Nga agtubon to. Sige, sigurado ka. Di mo kaya't akanag. Kat, mayat tiririk na kita. Saan? Saan mo natakang kanino? Sige, sikati makamu bakit? Hindi punta silaw. Apay nga, uri mo't saan nga naka-idip ti silaw, kaya't pumalata. Kaya't ko nga naka-idip silaw, lakay. Sige. Naka-idipan. Naibaba akong ti pancake. Aglagos ka matenta. Arabawan na kon. Sige. Sige, sirsik mo lakay. Tarugyamon. Rugyamon ti agmula. Tabarang no makabuo ta itan. Sige. Apay. Apay kasla narinat. Narinat niya. Ala, tilada nga madmadlaw mo. Isirik mo latan. Sige. Narinat nga pa iso. Anya? Panagrik na dayta. Alakit din, rugya mo. Sige. Bidel, lakay. Ngauring bakit? Narinat nga pa iso. Anya? Ay, tilad na nga madbadlaw mo. Alay, tuloy mo kiti. Sige. Paano? Sige. Sige lakay. Sige, ipan mo na. Nabarig na makamula kang ang tubo. Ala, dumsakan. Tayo ka pagandaran ti ka pagsinjin silaw. Sige. Ay. Ay! Apay! Katawa ka nga. Apay ka dara-dara mo dati kukwak. Kinure na takukam dara-dara. Isubol lagayam nga da. Nakap-up nga tolya di tayo ng tapatong mo. Katawa ka. Magkit-kitahig lang ang talangam lagay. Ay na Diyos ko, ay na. Mag-aalegag banday tsura. Apigas lang, nakiktot ka nga nakakita ni Dara.
Anya, bagas animal. Madama ka magayam. Abay, mamati ka nga. Mamati ka matitay nga. Nga vertilag. Kit ko lagi na endit. Ti reaction mo, apaman nga makita mga dara-dara. Ay, salbag! Ay, wen gayam lakay. Rumuwarak madamdaman. Taka manen, mapangkaman makimaritesen. Ay, nasaan? Papanam nga raw. Si Mang Pati kasinsin ko. Nagapot Manila. Sino nga kasinsin mo? Ni Jennifer. Umay na kanuno iyam amon deti boyfriend na, weno fiancé na ta. Agkasarda ka nugayam dito eh. Anya? Nagabamon damo ti asawan at ti asawaan na. Ije Manila Ngam taga dito probinsya tayo madlaeng. Sa bali nga ili ti lugar ta. Ngam nagamamu da ije Manila. Kurt. Kitinak man ta kumustahin ti kasinsin ko. Tanabayag nga di kami nagkitkitan. Ay, makamu ka. Basta laglagay ba mulak. Bakit? Teka na yung ibagbagaking ka. Balbaliwa mo, data nga kinalaing mo nga mangrabak. Tama nga, no? May sagsagmak kanto kadeta. Wano sa bali, ti may isagmak, gapo kadeta kinarabak mo. Uwan ka din lakay, ala. Paspasa kong timangan, si kanton ti agi dalimanag. Inakton ni Balayda, kasinsin Jennifer. Takayat ko man na makita. Deti agbalinto nga asawa na. Nay. Baka agad no kurso na daam ti agbalin nga asawa na. Ay nasaan? Tsakla mabainan. Damok nga makita. Alangan mo't nga rabaka. Kaya tsaklaan mo uno saan? Dati kasinsin mo ti rabaka. Ay naamamunak ni kasinsin ko. Awan ti pakadalagam lakay. Sapay ko Kat nabiktimanak man di rabiin. Salbag. Kasinsin, Jennifer! Si kamagaya. Ay, ala kasinsin, auring. Ay nabayag nga dita nagkitaan. Uwan nga rod kasinsin, Jennifer. Ala, sumre ka. Agtugaw ka. Ay, agyaman nak. Baklaing ni Richard. Richard? Uwan. Ti fiancé. Agkasar kami doon ito no umayabulan. Ay, alaman nga rod. Richard, iso ni Auring kasinsin ko. Ay, naimbaga bigat mo, Auring. Ay, naimbaga bigat mo, Matt Richard. Nice to meet you. Ay, ala. Nagtaer gayam ti nobyong kasinsin. Sadbot, Auring. Ay pahambol ka pailaang, Matt Richard. Agpay sumat. Nataer ka. Adapay kalid mo. Kun may daying ice dagita matam. Nagswerte ka kasinsin Jennifer. Kinuri mo't siya. Naswerte akmat ka ni kasinsin mo. Napintas ni Jennifer. Napintas ka yung tilahi yo. Kita kasinsin. Napintas ka not lahi tayo. Anya ti kahit mga merienda kasinsin Auring. Ay uri sa anin kasinsin takalkalpas ko nga nanganitahay. Sigurado ka? Wan, maki-istorya aklatan Ay, Win, aguri ka. Adamat siding di tababain ti mata day tinubyo. Richard? Siding day ta? Dito Wen, siding. Wen kasinsin. Siding day ta. Ala, kasinsin! Abay. Ada ka di problema? Diyos ko, sigon ka di babakit. No kano ti maasawam kat adasiding iti babaen ti matana. Hala, ay, anya tayo kasinsin. Sigon ka di babakit kunam, Auring? Wan, si kakano, no kano adasiding di ta babaen ti matam. Nasapa ka kano nga mabalo. Anya kasinsin.
Ay na, Diyos ko. Anya tikay mo sawen? Kit no agasawa kayo, masapa nga matay ni kasinsin Jennifer. Ala, Diyos ko, Jack, kahit namatay ni kasinsin Jennifer. Dili bagbagam kasinsin. Agpaiso ti kong kuna. Kasta ti bagbaga ti bagbagat. Pampamati nga di agkakauna nga tattao. Nga agpaiso mat, tamapaspasamak mat. Anya? Dito isaan mo da. Isaan man. Do adasidig di tababain ti matam. Kahit nasawin, nasapakan to nga mabalo. Anya? Kasinsin. Uwan kasinsin. Di kahit nasawin. No dakay nga talaga ti agkatuluyan. Kahit nasawin ka, nasapakan to nga matay. Anya? Ang tilad ng ipagbagam kasinsin. Urila sumgar ti dot-dot ko. Panawag kay pay. Kasinsin, maminsan kan to nga pumasyarin. Madin sa tibagbagi ni Richard. Ha? Ti amok man mag-istorya tapi kasinsin. Maminsan dulaangan. Sige. Ay na mare, makitam lang ko mat-reaction te kasinsin ko. Kas na unay tibot-buting na. Naitimot nobyo na. Diyak mo Ti malikod matlatan ta ti amo na agad. Ti amo na agad isinan ti kasinsin ko. Ta mamati nga babalun ti adasiding ti babaen ti matana. Aya, unay kamutan mare. Saan nga ta nga nalabas unay day ta nga naramid mo? Amang ano kagura na ka ti kasinsin mo? Bebe, amlat na mare. Amuna ko ni kasinsin Jennifer. Nagkakaubingan kami. Amunan nga, naisumak nga mga rabrabak. Unangam na ti boyfriend na, mga no. Bebe, amlat na, isang oras ti nakakatkatawa, mare. Ay, makita mo lang ko what reaction da nga duha. Ay na, kasda unang permi nga tip-tip pilaklayong ti elek ko. Ay na, iti pimanaw akon, kasda unang ti paggaakon, mare. Ay na. Nakadanon man kanya ako, dati naramid mo, kada ita mismo kasinsin mo. Aya, asin no, ni Komadrelita siguro naka-istorya king kan. Saan nga nasisitan, no asino tin naka-istorya kanya. Kung nagtupay ko't awan na pulos ti palabsem, ay naawan ti pagdanagam lakay. Tasigod nga amon ni kasinsin Jennifer dahil yung agalad ko. Wanangim ka sa nung arudan tinubyo na. Amang ano sineryoso na. Kat saan nga ituloy ti panakikalay sana. Anda kadakwadan Makaamumutin ani kasinsin Jennifer nga mangilawlawag. Nga mangibaga iti boyfriend na, nobyo na. Nga joke ko la dagi jay. Ay na, pagkakatawaan laan. Diyak man amutan nagadot tao nga dinaamot sumakay, dinaamot sumabay. Ay na, nagsiseryoso dala unay. Agpagpakatawa aglaan. Serious wendan. Una ta nalabas mo ngamin di kita rabrabak mo. Ay nako, awan ti problema kadagita. Adda kadakwadan, no, alis to da nga para brabak. Te kunakon lakay, awan bibiyang ko, no narabaw, digiti kiret da. Basta siya, baka ragsakak launay, no, kasta nga magrabrabak. Tagala, ure no agsakit tinik nadakang ka. Ure no mapasak tamida, naragsak kalat ta. Apikit saan ko nga panggap nga, saktan ida. Nakakatawa kami nga, kita hindi kita reaction da lang. Makita mo lang ko what reaction da. Nang rona dito boyfriend ni Jennifer. Ay, salbag ka nga talaga, Oreng. Ni Nana Gloria dito masabat ko Ni Nana Gloria nga nakaungungat. Malagip ko, di ubing kami. Iparit na nga umuli kami diyan, ti bayabas nga. Nga mulad Malagip ko, hindi, pinagsawsawan na kitikit, ubing anak na Bakit kaitan na Gloria? Saan na kon nga? Saan mo nga maaramid, di kiti mararamid mo, hindi ubing kami. Nay, Nana Gloria,
dakay magayam dayta. Hanya, ay asino ka itayay. Ni Auring dayto, inana. Auring. Una na. Ni Auring dayto, Deto'y inaudi nga anak ni Sintang. Deto'y asawa ni Guryo. Ay, uwan. Ay, Aureng, si Kagayam. Ay, nagloria. Sa dino ka di papanan niya. Nakjay karayan. Anya, nakakasun dati linabaak. Dati imbilag ko itay bigat. Ay, nagloria. Saan nyo lang ay patuloy yung timapanijay karayan? Anya, apay mo't nga saan balasang ka. Ngaming, itay makita kayo na nagloria, adayo kay pailaeng. Awan makita ko nga ulo yo. Hanya, awan pa'y aniniwan nyo itay damo nga makita ka. Agpaisaw. Una na, iso nga di yun ipatuloy ti mapandya karayan. Amang ano dadaka sa mapasama kada kayo. Agpaiso ka di tayo ibagbagam balasang ka. Ay una na, jak mang rabrabak na. Iso nga di kay mailasin itay. Taawan ti ulo yung nga makita. Anya, ken may sa. Awan pa'y aniniwan yaw. Sa ko lang nakitan ti ulo yaw, di makaasinig kang kanya. Ay, agpaypayso nga talaga dayta. Una na, di yun ipatuloy ti mapandya karayan. Amangan numaiyanod kayaw. Ay, kasano nga roden dagiti bilag ka. Kit baybayan yun Napatpatig pala dagita bilag yaw, ngam ti biyag yaw. Bilag, weno biyag. Ay, biyag anak ka. Ang gare ka karo dagawid ka. Ang mga nuag paiso nga maiyano da ije karayan. Masikog gayam ni kasinsin Jennifer so agkasartan. Anya nga tanong rabakag manin ni Fidel. Ay, inak man kiti gumatang iti pregnancy test. Tapausar ko ken ni kasinsin Jennifer. Tapos sigurado nga positive ti resulta na. Sa akong to ipakita ken ni Fidel. Kitaik man di reaction na. Yan tangay tadag ti ilin. Dumagas ako niti butika. Gumatang activity. Dumagas ako yan kasinsin Jennifer. Ay, may imagine ko tilangan ni Fidel. Apaman nga makita na nga. Positive deti result ti pitigim dinamo nga saan nga siya ti namusak. Ay, Diyos ko, ay, makailig ako, di pinapasamak. Ay, na Diyos ko. Ay, dayjay, asinig ako niti butika. Aguri ka. Ngimat Fidel dayjay. Nga adda ka kibkibin na nga babae. Nibit ka kay ingas na lang ata. Anong saan? Iso nga mismo dayjay. Malasin ko tibado na. Dayjay tibado na nga rimor itay. Nga masino dayjay kakibkibin na nga babae. Kinapi nga naggapo dayjay butika. Aguri ka. Naglugan na iti tricycle. Ala, Diyos ko. Kinalabay na ti babae. Chicks na nga taday jay. Nagluko na ito yan nga Fidel. Makarabid na pala tag babae. Aguri ka man ta. Apo. Ay, ano da jay, ma'am? Papalintek sa lutsud ating? Sige ma'am, andyan ka di sa lutsudin niyo. Dati, duwa tatay, lalaki kin babae nga may gimatang dito eh. Ay, di gajay. Anya ti ginatang da? Gimatang dati kondom, ma'am. Kondom? Wen, ma'am.
Anya. Para! Tricycle! Tricycle! Surutek manida. Urita di da pinakadayo gapo ta traffic. Surutek manida. Tamboy no sa dino ti papananda. Diyos ko ay. Kuslag kopit ti barukog ko. Daking pagarup nga maaramid ni Fidel di ti kanya. At nagayang babae ti salbag nga asawa. Agsagana ka, Fidel! Ayok ka! Talaw ka! Ay, saan na? Abi pagtalawan, nak. Agaputa, nalawag nga liliputan, nak. Abi katawa ka! Agtalawakan ko, nak. Hindi nakikaman. Ibatan, nak! Mga tiniwan. Ibatan, nak. Ay, nasi ka nga talaga. Naglaing ka mang rabak. Bakit? Anya. Ang hindi mo amot ti parabak. Anya ti sawsawan. Anya, ibagam. Tumalo ka. Ang sino tayo ka babaeng? Surotem. Yung kakingguanan. Hindi ka pagkan ano. Pinagkat katawa ka. Jog ko na tayo, bakit? Jog tarupam. Api ko mga jog ka na lawag na nakitak. Nga napangkapig imatang ti kondom. Apay. Tiyan mo siguro kung saan ka maduktalan na niya. Api nga katawa ka. Amo ki din nga susurutin na. Iso nga nagjokak pa ta. Rinabak ka lang matbakay. Anya. Api tiyan mo mamati ka dagita nga magbakam. Makita mo lang kung mati reaction mo, bakit? Makita mo lang kung mati langam, nakakatkatawa. Ay na, api nga di naksar-serious man. Agtalaw ka kunak. Ingkan iti babaem na lawag nga liliputan nak. Uy, papanam. Inak maturugan bagay. Nalpasan nga narabak ka. Anya. Ay, tiyan mo makalusot ka kanya. Saan nga peso dayta? Saan mo nga rabak dayjay? Di mo yung paggarup nga maduktalak ti mabi nga aramid mo. Nabayag siguro nga lipliputan na. Siyak pagit din naman yung sagana ka digit arwatim ta tumalaw kan. Anya, api nga katawaan naglaeng, Fidel. Ay na. Ay, diya ka mo numang rabrabak ka wano saan, bakit? Anya. Ala, may kagad din na maturugdan. Jog ko la day dyan nakitam. Si kamot bakit? Di mo la amot barabakan. Apay, narabaw ka diti karet mo. Anya. Anya. Apay nga da ka pala dito eh. Saan ka din ako naking kakit tumalaw kan? Ay, api ko mga tumalawak, bakit? Si Kamay. Tumalaw ka! Nalawag nga liliputan na. Nalawag nga dababaim. Nabayag siguro nga dababaim mo. Inwar ko di kiti arwate mo. No di mo kahit tumalaw. Siya kundi tumalaw dito eh. Alakit no, papanamag, surutin ka. Sa dinot papanam, at aklat na bakit? Anya? Amok bakit nga mga rabrabak kalaang? Hindi ako matirabrabak ko. Nga pagtalawin na. Ay na, bakit? Intakit di mga anon. Madamdamatan tuman agrin na bakin. Sana ka mga rabrabak, Fidel. Seryoso ang tanaw ka, kagurgura ka. Ay namunat ang katawa. Kagurgura ka kunak. Anya? Masurunak launay iti asawa ka sinyong tasaan na nga sersereswen ti ibagbagak. Saan na nga sersereswen ti pungtot ken gurak ken kuana nga kanayon nang ibaga nga mangrabraba kaklaeng tiket nakasusuron kad dati katawaan na. Nagimas nga palapalan ko mga. Ay, Diyos ko, ay. Kaya't kukuman nga agtalnan tirikna kasinyong tatunggal makitkitak ti asawa ket
Ad-adda nga nasakit ti riknak, nasakit tinakim ko, gapo iti pananglipot na kanyak. Numatsak, numat gandatek ti tumalaw, sumurot-surot sa nagkatakatawaan. Api nga sumursurot ka! Tumalaw no di mo kayo ti tumalaw! Sumurot bakit? Tamok nga mangrabrabak kalaang. Anya, agmauyong kan San Fidel! Diyan ka mo naramidi yun! Isarte mo ngamin tamang rabak na bakit? Agawit na niya balayan. Anya! Balakadan dakman kasi nyong no anyat aramidek tapno no seryoswen na kon ti asawak. Seryoswen nan ti gurak ken kuana ket agtalawen tapno no alalistuak nga makalipat iti inaramid na kanyak. Takayat kumuten ti makamove on. Pinadas ko pa yun nga kinasarita. Digiti naganak kanyak. Ang ay nahanak ka, jak amo numang rabrabak kalaang. Ay, agpaiso ka day nga nagbabae ni Fidel. Huwintatang nalawag na nakita ka mismo. Api nagkatawa ka tata. Urayim siguro reaksyon ko. Jak ambo no mga agang angaw kawon no anya. Ay, sabot maramid ni Fidel dahil magbagang. Nya amman tatang nakita ka mismo. Di problema, pagtaltalawag isunang hindi namot kay tagtahalaw takat katawaan naglaan. Kaya amangan mo't no, agmang rabrabak kang agpaisaw. Di ming amin amon anak ko no anyat usustaw king ka. Anya, nanang imayag di titap no ko kasarita kayo. Tagpabala ka na kayo. Diyan mo bakit? Diyan mo no susto di magbagat anak ta. Inakon diya talaw. Tatang, kasarita tagpailaan agad ni agsagsagabat yung anak yo. Ala anak ko. Panawag ka ba? Ikit ni. Agur-uray ti trabaho diya talon. Tatang, nanang. Agpay-paiso ka di. Naiwan ko naklang arot. Nawan ang di na kami mababalaw anak ko ta. Uray na kami nga naganak kang kakot. Rinabrabak mo. Iso nga di mi amaw no anyat usto no saan kadagiti ibagbagang. Nang agpipeso ti ibagbagang. Wan angem no mamati aktong ka baka joke ko nam tumanain. Kasigod nga aramida manak ko. Saan nanang? Saan ita? Seryoso ako. Kung kunam samot anak ko. Ay, Diyos ko, ay gawin at malayan ngayon. Ako maghanap ko dito. Gapo ta sandak nga serious wen dagiti tattaw ti aglawlaw ko kasi nyong. Iso nga nakapagtakli na kiti programam tabareng serious wen dak dagiti viewers mo. Dahil ti nga ron, di ba kabuklan, di ba kasalita? Ket sabi ko mata may kandak iti balakad kasin. Sabi ko mata nakaibatit adal ken nagserbi nga liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Dahil nga pakasalitaak. Ket yun akong ti agyaman kadang iti mang ti balakad. Ket agyaman ak unay ken kakasin ti anos ken laing mo nang ti biyag dahil nga pakasalitaak. More power to your program. And God bless everyone. Tuy saanen nga agjojok apagaya mo, auring. Agore ka auring. Seryoso ka no mang rabrabak kalaeng. Baka mat kung kunam la dati in taklin mo nga surat mo Mala. Nagpepeso man no saan? Sabi ko mata nagserbi nga adal kadagiti viewers tayo, dati nga pakasalitaam. Ket, jakam mo, no adda makaited ken kati seryoso nga balakad. Alright, deta nga rod mga kasin, ti pakabuklan, ti pakasalitaan ni Auring. Ket mabalinte nga rod nga ited, wenno i-comment, ti reaction tayo. Ti balakad tayo para ken kuana, tabareng no malawlawagan ti panunot na, ket matulungan tayo, iti parikot na.